Are you mad? Who is ex-convict? I see the short video of Bobrisky when he go interview wey una just watch. When dem take call am ex-convict, Bobrisky begin scatter everywhere, talk say, why una go call am ex-convict? Hello guys, how you all doing? Una know say since when Bobrisky take come out for Kirikiri, he never go interview. This one na her first interview wey be say brother sister Bobrisky e go. No be small gbas gbos happen for there o. Dem come tell Bobrisky say how e dey, say bro, e say who be bro? Hey, hey. Dem call am ex-convict. Bobrisky say make dem no call am ex-convict. Say when Bobrisky dey Kirikiri, information come out talk say Bobrisky still get e pepele, say e never cut am. Now Bobrisky don come still dey confuse our brain again o. Talk say im be babe, im get everything wey make am be babe. Say whether the person wey dey interview am no see him. The thing shock me o, my people. Me no come understand whether Bobrisky come come out now to come dey use our brain. Abi na those police people wey dey talk and come out say Bobrisky still get e pepele, na dem wan come use our brain. You understand? Bobrisky even dey vex talk say dem dey try to bring him down. Say this Kirikiri when him go, he no understand wetin carry him go the Kirikiri when be say dem go put him for the same room where thief dey, where people when e don kpai person dey, where people when e dey kidnap person. He say the room where him dey, say a lot of people na him full that room. Ah, that thing touch me. He say e no finish for there o. Say because wetin dem say him do, a lot of people dey when dey do that thing. You understand? Why e come be say na she or him go come go pay price for everybody? He say he no thief money, he no do washy washy money, he no break bank. Dem go put him for room wey be say people wey dey kpai person dey. He say anyway, say na God na him know why e be like that. You understand? Dem come even ask Bobrisky for inside this interview say, Bobby sister Risky, you go like to go back to Kirikiri? He say yes, say he go like to go back to Kirikiri. Say why be say he go rest. You understand? I know say when she come out for inside Kirikiri, when she him come out for inside Kirikiri, he come poof, he come dey fresh. He say na holiday him go. No be small thing. That means Bobrisky really enjoy for inside this Kirikiri when e be say e go, because a lot of people go go Kirikiri, dem no go wan go again. You understand? But Bobrisky say he go like to go just for short while to go rest him head. So make dem come tell us which kind Kirikiri Bobrisky go. When be say she come out fresh, eh? Her skin no dark. E no slim. E poof even pass as she him dey dey for outside. Guys, this matter, e get as e be. Anyway, make una watch the video. Share am, drop una own opinion on the comment section. Bobrisky say he go like to go back to inside Kirikiri o. An ex-money sprayer, an ex-convict, and also an ex-man. Orí kọ́ lórí burúkú ni ẹ́. Are you, like, are you mad? Who is ex-convict? Eh? Answer me now. Who is ex-convict? And who is ex-man?